Wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Untuk sesi yang kedua, sebagaimana yang Ustaz sebut, 5 sifat utama orang-orang yang bertakwa. Kalau ditanya, apakah 5 sifat utama itu, Pak Ustaz? Dia terdapat pada 5 ayat pertama surat Al-Baqarah. Semua kita hafal. Cuma masalahnya, walaupun hafal, kita tidak faham tafsirannya, tidak faham maknanya, sehingga tidak terdorong untuk memiliki sifat-sifat mulia tersebut. Coba dengar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Nah, sekarang kita tafsirkan. Tafsiran ini ada sebenarnya pada juz 1, yaitu ketika menjelaskan 5 ayat pertama surat Al-Baqarah. Alif Lam Mim jangan diartikan, sebab ia termasuk ayat mutasyabihat yang kita katakan saja wallahu a'lam, Allah lebih tahu makna huruf-huruf potong tersebut, Alif Lam Mim. Katakan saja wallahu a'lam, sebab kita memang tak tahu. Sebagaimana Alif Lam Ra, Kaf Ha Ya Ain Sad, Qaf Nun Yasin, semuanya itu adalah ayat mutasyabihat. Kita teruskan. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun di dalamnya keraguan. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Allah menafikan dalam Quran tak ada satu pun yang boleh diragukan. Maknanya semua kandungan Quran adalah benar dan yakin. Lalu untuk apa Quran diturunkan? Hudal lil muttaqin. Pedoman dan petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Di sini perlunya kita faham Al-Quran. Macam mana hendak dijadikan Al-Quran sebagai panduan atau pedoman bila kandungan Quran tak faham, tak mau belajar tafsir? Itu sebabnya Ustaz tulis buku banyak tentang akidah dan tafsir. Karena 2 topik ini tidak banyak dibahas, apalagi tidak banyak ditulis oleh ulama Nusantara. Yang dibahas selalu fiqh saja, ibadat saja. Itu sebabnya Ustaz tulis kitab yang pertama, Hakikat 2 Kalimat Syahadat. Itu akidah. Ustaz tulis juga kitab Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah 3 jilid.
Ini antara lain jilid yang kedua. Yang pertama, kedua, ketiga. Ustaz ada tadi masukkan dalam grup, juga dalam Facebook. Sekarang ada pesta buku di PWTC tingkat 4. Buku-buku Uday ada dijual di situ, di salah satu gerai tingkat 4. Ia bermula dari 26 Mei yang lalu dan berakhir nanti pada 4 hari bulan, yaitu hari Ahad, 4 Jun. Sila datangi. Berbalik kepada persoalan. Al-Quran adalah pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Panduan. Itu sebabnya sukar untuk mencapai derajat takwa bila kita tak faham Quran. Sebab Quran dikatakan oleh Allah, bukan ustaz yang cakap. Hudal lil muttaqin. Dia adalah petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Lalu Allah Subhanahu wa taala sifati 5 sifat orang yang bertakwa. Walaupun Quran keseluruhannya itu adalah pedoman bagi orang yang bertakwa, maknanya semua ayat sekian ribu itu adalah pedoman bagi orang yang bertakwa. Namun 5 ini disebut lebih dahulu. Ia memberi makna inilah yang paling penting dan paling utama. Sebagaimana sabda Nabi, Ibda bima bada Allahu bihi. Mulailah, dahulukanlah oleh kamu sebagaimana yang Allah telah dahulukan. Ketika menyebut sifat orang-orang yang bertakwa, Allah dahulukan yang ini. Ini menunjukkan inilah sifat takwa yang paling penting dan paling utama. Pastikan sebelum nyawa dicabut, 5 sifat ini ada pada setiap kita. Pertama-tama sekali Allah sebut allazina yu'minuna bil ghaib. Mereka yang beriman kepada yang gaib. Apa makna gaib? Sesuatu yang kita wujud, yakin wujudnya tapi tak nampak. Dan yang maha gaib itu adalah Allah. Dia wujud, dia ada tapi kita tak nampak. Termasuk adanya jin. Termasuk adanya 2 malaikat di kiri kanan kita yang menulis amal baik dan amal buruk. Kita tak nampak, tapi dia ada. Adanya roh, itu sebabnya kita masih hidup. Roh dicabut, kita mati. Semuanya wujud, tapi tak nampak. Itu namanya ghaib. Ini memberi isyarat. Pertama-tama, ciri-ciri orang yang bertakwa. Mereka ada iman. Mereka ada akidah. Itu sebabnya Allah sebut yu'minuna bil ghaib dahulu. Baru mereka beribadat kepada Allah wa yuqimuna shalah. Orang yang bertakwa sifat keduanya mendirikan salat. Salat dengan sempurna. Walau bagaimanapun pentingnya salat, dia diletakkan pada syarat yang kedua. Ini sama dengan kedudukan rukun Islam yang 5. 2 kalimah syahadat dahulu. Iman kepada Allah, iman pada Rasul, itu dahulu. Baru rukun kedua dari rukun Islam adalah salat. 5 waktu sehari semalam. Baru disusuli sifat ketiga. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Segelintir dari harta yang mereka miliki, mereka infak, mereka sedekah, mereka sumbang. Lihat urutannya. Akidah dulu, iman. Kemudian baiki hubungan dengan Allah.
menafkahkan, memberi sumbangan, memberi sedekah, itu memperbaiki hubungan insan dengan insan yang lain. Itu sebabnya iman ada di dada, salatnya bagus banyak, masih belum lagi menjadi insan yang bertakwa. Andai kata tidak baik hubungan dengan ibu bapa, dengan saudara mara tidak berteguran, uncle, auntie saling benci membenci, dengan kawan-kawan kita putuskan silaturahim. No. Itu bukan orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa selain daripada ada iman di dada, yaitu rukun iman yang 6, iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman pada hari akhirat, dan iman pada takdir, itu iman. Yang kedua, mereka beribadat pada Allah, salat, puasa, zakat, haji. Dan mereka juga baik hubungan dengan sesama insan. Hablum minan nas. Hanya saja hadirin dan hadirat, ketiga-tiga perkara pokok dalam Islam ini, akidah, ibadat, dan muamalat, hubungan baik dengan sama makhluk, tidak akan sempurna bila kita tidak miliki syarat yang keempat. Apa dia syarat yang keempat orang-orang yang bertakwa, Pak Ustaz? Alladzina yu'minuna bima unzila ilaika. Mereka beriman dengan apa yang Allah telah turunkan kepadamu, hai Muhammad. Apa yang Allah telah teruskan? Allah turunkan kepada baginda wahyu. Pembeza utama Nabi Muhammad dengan umatnya, baginda terima wahyu, yang kita tak terima wahyu. Lihat ayat 110 dari surat Al-Kahfi, ayat yang terakhir. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Katakan, hai Muhammad, kepada umatmu, aku manusia biasa seperti kamu. Hanya saja kepadaku diturunkan wahyu. Sama maksudnya, kamu makan, aku makan. Kamu ada ibu bapa, aku juga ada ibu bapa. Kamu kawin, aku juga kawin. Kamu punya zuriat, aku juga punya zuriat. Kamu sakit, aku juga sakit. Kamu mati, aku juga wafat. Exactly. Nabi Muhammad bukan malaikat, Nabi Muhammad bukan jin. Cuma kelebihan baginda, yuha ilayya, kepadaku diturunkan wahyu. Wahyu pula terbagi dua. Kalau lafaznya daripada Allah dan maknanya juga berdasarkan kehendak Allah, itu namanya Quran. Nabi Muhammad tak reka-reka. Tak boleh tambah walau satu huruf. Tak boleh kurangi walau satu huruf Al-Quran. Itu namanya Quran. Tapi bila wahyu datangnya dalam bentuk makna, Nabi dibenarkan untuk menyampaikan dalam bahasa baginda sendiri, itu namanya hadis. Ringkasnya, beriman kepada apa yang Allah telah turunkan kepada baginda, maknanya beriman pada Quran dan hadis. Ia memberi isyarat 3 perkara terdahulu. Akidahmu yang diisyaratkan oleh alladzina yu'minuna bil ghaib. Ibadatmu yang disyaratkan oleh wa yuqimuna shalah. Muamalatmu, hubungan baik dengan sesama insan yang diisyaratkan oleh wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ketiga-tiganya tidak akan sempurna bila tidak merujuk kepada Quran dan Sunnah. Oh, tafsirannya. Bukan akidah merujuk kepada cakap si Habib
Akidah merujuk pada cakap si anu, si anu, si anu. Fadilat sesuatu termasuk perkara gaib. Bila baca selawat ini murah rezeki. Bila baca selawat ini kamu akan mendapat ampunan daripada Allah. Bila kamu baca selawat ini, jenazahmu bila dimasuk ke dalam kubur, Nabi Muhammad akan jemput kamu dalam kubur. Tidak ada satu dalil pun dari Quran dan Sunnah. Hanya cakap orang-orang tertentu. Tak boleh dijadikan sebagai sandaran. Allahu Akbar. Berapa banyak dalam masyarakat orang yang hanya Islamnya berdasarkan TikTok. Baca ini, fadilatnya ini. Baca ini, fadilatnya ini. TikTok 3 minit, 2 minit, tanpa membawa dalil dari Nabi. Tanpa membawa wahyu, Quran atau Sunnah. Tolong, tak usah pakai. Tapi kalau Nabi pernah menyebut, Man salla alayya marrah, sallallahu alayhi asyara marrat. Hadis sahih. Siapa bersalawat kepadaku 1 kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Salawat Allah kepadanya, maksudnya Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidupnya. Yes, itu sahih. Salawat yang paling kuat dan sahih, salawat yang kita baca pada tahiyat akhir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sampai Hamidum Majid. Sahih riwayat Imam Muslim. Ustaz ada sebut dalam buku yang Ustaz tulis. Pedoman salat. 7 atau 8 salawat yang datang secara sahih dari Nabi. Itu yang perlu diamalkan. Nah, yang terakhir. Syarat yang terakhir untuk menjadi orang-orang yang bertakwa. Apa dia? Wabil akhirati hum yuqinun. Dan terhadap hari akhirat, mereka yakin. Percaya sungguh adanya kehidupan setelah mati. Sama ada kehidupan di alam barzakh, di sana ada siksa, di sana ada nikmat, juga kehidupan di alam akhirat, timbang menimbang amalan siratal mustaqim, syurga neraka. Yakin sungguh kita. Nah, bila kelima-lima sifat tersebut, pertama akidah, ibadat, muamalat, ketiga-tiganya bersumberkan Quran dan Sunnah, kemudian diikuti dengan keyakinan akan adanya hari berbangkit. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Merekalah yang memiliki 5 sifat itu, orang yang telah mendapat hidayah, petunjuk dari Allah. Dan merekalah orang yang akan mendapat keberuntungan atau kejayaan. Ada ulama tafsir yang mengatakan 5 ayat pertama ini sebenarnya adalah jawaban apa yang kita minta pada surah sebelumnya. Ihdinas siratal mustaqim. Berilah kami hidayah ke jalan yang lurus. Ingin tahu siapa yang telah mendapat jalan yang lurus itu? Jawabnya pada 5 ayat pertama surat Al-Baqarah. Semoga ada manfaatnya. Sampai di sini dulu sebelum kita sambung dengan sesi yang ketiga insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.